Amen. Be a Barnabas. Haan nga Barnabas iti aktual nga nagan na ngem na ipanagan laeng kenkwana idi isuna ket nagbalinen nga aktibo a membro iti church iti Jerusalem. Makita tayo deta di Acts chapter 4 verse 36. Acts chapter 4 verse number 36. Okay? And Joses, so ti pudno nga nagan na Joses ni Jose nga inawagan dagiti apostol iti Bernabe. Di gayam nagan na nga Barnabas ket inpanagan kenkwana dagiti sino nang ipanagan? Apostol. Ano ba ipatarus kayat na asawen ti anak ti liwliwa, the son of consolation. So ibig sabihin, mabigbig ken amammo iti community isuna itinagan nga anat pa nakamamo ti community kinikina ulitin tayo. Anat pa nakamamo iti komunidad Joses. Ngem anat pa nakamamo dagiti kakabsat ti Apo ken kuana iti church. Ayon. So mabalin kakabsat nga sabali iti nagan mo nga nakaya nga nagan ngem no nagbalin kan nga member iti church ket sapay ko matama ibilang kamot nga maysa nga Barnabas. Idi nga panawen uso ngamin kakabsat ti panang panagan dagiti Kristiyano. Ni Saul, ti community name na. Kilala siya sa mga tao sa pangalang Saulo. Ngem idi nasabon kakabsat ket inaramid nan iti misyon ngem pat into diapo inkwana nasukatan tinagan na nagbalin nga Paul. Ni Jacob, iti Old Testament. Amoy ni Jacob? Amen? Di anak ni Sister Chato. Okay? Ni Jacob kakabsat, ket anak ni Isaac, nga putot ni Abraham. Bale, ni Jacob, apo ko ni Abraham. Ket adayan tilin niya da kakabsat, dayjay tulag ti apo, nga mangbuangay iti maysa nga dakkel a nasyon. Hanga dakkel, maysa nga nasyon. Ngem agbalin, han nga isot dakkel ngem agbalin a nabileg a nasyon. So, to cut the story short, ni Jacob, ket isot tinatudingan, at isot nakaalang aro di blessing, di ba, malagip yun, di pinangluko na kinitatangda nga, Isaac. So, naala na di bendisyon. Naala na di kakabsat nga, isot nakaipasaan nan, kumbaga, di nga linya. So, to cut the story short, di nagkaroon iso na di putputot. Amen? Ket babaeng kenkwana, ijay nga nabuangay, di makuna nga 12 tribes of Israel. 12 nga tribo. Nga digitoy iti nagbalin nga puli. Pulpuli, kakabsat. Dagiti amin nga tattao ti Israel. So, idikwan, they had a meeting with God. He had a meeting with God. Mo ijay istorya, kakabsat. Ijay jabok. Nga nag-wrestling iso na kanapo Diyos. Ket talaga nga inutan na kakabsat ti panangarakop na ti Apo. Di kang kunana, palubusan akong kut umaldawan ko na ti Apo. Ket kuna ni Jacob, hangka nga paluspusan no haanak nga bendisyonan. So kuna ti Apo, ngarod ita, haanan nga Hakob tinagan mo no di ket Israel. So uso idi kakabsat iti panangsukat itinagan. Ket no si kakas member iti HBBC, ano nga ta itinagan nga may identify ken ka? Dimas? Di masyadong nagtatights? Di masyadong nag-a-attend? Ano nga tat may identify nga nagan king ka? Judas? You are a betrayer? Ano nga tat may identify nga nagan? Tinapintas kuma nga nagan nga may identify kada tayo ket kasken ni Barnabas. So again, ulitek, kilala siya sa community sa pangalan na Joses. Pero sa church, dahil sa kanyang buhay, kilala siya sa pangalan na, which means the son of consolation. Iso nga iti challenge, ti Apo, kada tayo, iti dayti nga bigat. Kas panang dingag iti mensahe is, will you be a Barnabas?
will you be a Barnabas, an encourager, a motivator in the faith, nga maka-encourage, maka-inspire, kadagiti daduma nga Kristiyano, iti pamati. Now, what is the meaning of the word encourage? In fact, you do not find the word, you find the word encourage in the Bible. There are many synonyms for encourage. Inspire, pero walang salitang inspire sa Bible. Inspiration, meron. Motivate, wala rin ganyang word sa Bible. But it could mean encourage. So, that encourage is a biblical term. So, we are using the word encourage. It means to persuade. Persuade. It means to embolden, patureden, to increase confidence. Di Tagalog, hikayatin. Oo. DJ, alukuyam isuna, nga mga ramid, DJ apagiso, nga banag. Hikayatin. Adut mang hikayat ti biyag tayo, ngimhaan nga amin nga manghikayat, ket usto, DJ pangawawisan na ka. Right. Okay? Uno makayayo ti Apo. Another word for encourage, patatagin. Patatagin. Palakasin ang loob. So we are going to take a look at the life of Barnabas and find out, mga kapatid, kung ano yung characteristics niya. Bakit siya binansagan at tinawag na Barnabas? Ano ba ang meron sa kanya? Mga kapatid, na attitude or characteristics. Would you like to be a Barnabas? Raise your hand. Pastor, I want to be a Barnabas. Kasi it's either in the church, sikati again encourage, uno sikati ma-encourage, uno sika maka-discourage. Talo lang yan. Maka-encourage ka, ma-encourage ka, uno maka-discourage ka. So, kadayti nga talo, sa dinno ka ijay. 1, 2, 3. Ulitin tayo ha. 1, maka-encourage. 2, ma-encourage. 3, maka-discourage. Yan na ka-ijay. Di ba? Kung meron ka pang alam na dagdag dyan, go ahead. But basically, yun lamang yung pwedeng category natin dito. Kadamaga man ta kaabay po, anaka Brad, 1, 2, or 3. Di ba? Oh. It's either si kate again encourage, uno si kadete umayda and encouragean, unohaan, hangka again encourage, awang mangin encourage king ka, tibiyag mo, maka-discourage pa eh. So, adin na jay talo. Di ba? So, let's find out the life of Barnabas, the characteristics of his life. Number 1, kakabsat, ti makita tayong karakteristik ti biyag ti encourager, uno Kristiyano nga maka-encourage iti pamati, he is a cheerful giver. He is a cheerful giver. Acts chapter 4, verse number 36. Acts chapter 4, verse number 36. And Joseph, who by the apostles was surnamed Barnabas, so apostol tinang panagan, which is being interpreted the son of consolation, a Levite of the country of Cyprus, having land, may lupa. Anong ginawa niya sa lupa niya? Sold it. Ket DJ ka nung naglakwan na, brought the money and laid it at the apostles' feet. So, ano na di kwarta? Napanna in offering. Amen? Ket, siyempre, nagrigat mo't nga, again, encourage ka ti pada mga Kristiyano ti pamati, samantalang di tight card mo, zero balance. Blanco. Ket ti maysa nga pakakitaam nga ti Kristiyano agab-abound ti grace ti Apo ti puso na ket generosity. Cheerful giving. Kakabsat. Iso ako nakkaroon kadaga idi mesa nga preaching ko. Di kay nagbakbak slide din kakabsat tanog subli kay ti Apo adot back tight yo. So nga ureg backslide ka tag-tights kalata. Kasi once nga nagsubli ka ti Apo ket na restore iti biag mo adu nga back tight deda kakabsat. Amen. This week adamay sa nga kabsat ko na kanya ket pastor maka-bless dete preaching mo idi Wednesday night. Ket rugyana kun ti again encourage ngem ti nakatatsak ket cheerful giving.
Kaya't nakano nga ma-exercise ti cheerful giving. Kasi, paiso deta kakabsat. Why? I-compare tayo. Deti Acts chapter 4, biyag ni Barnabas. No ingka ti chapter 5, adda agasawa kakabsat. Nga naglakumot iti daga, tatainteng. Ngam saan damot nga inted di apagiso ni Ananias ken Sapphira. So gaputa dishonest dati imatang ti Apo, ket saan nga makabless day biyagda, innala ti Apo isuda. So in the church, diti uneg ti church, makita tayo diti nasantuan nga surat nga if we want to be a true and genuine encourager to the brothers and sisters in the Lord, masapol nga ti biyag tayo is characterized by generosity. Because deta la pa nag-encourage mo, deta lang, if you really intend to help somebody, you cannot be selfish. There comes a point nga jay tao nga encourage sum kakabsat ket tapno lang maalukoy mo ti church ket iplet champay. Di ba? So you must have the attitude of generosity. You must be willing to sacrifice. You must be willing to give so that you can only win the person to the Lord Jesus Christ. In kasunduan, di ba? Mabalin nga i-treat mo pa iti pangaldaw. Tapno lang ti kasta ket maipakitam di ayat mo, di concern mo king kuana. So, during those days, we may not be doing this nga agilaklako tayo ti dagdaga, uno balbalay, uno sanikwa, tapno ito tayo. But during those days, mga kapatid, the need was so great. Nga dimteng jay church, iti level of commitment nga kunada, kakabsat, awan kas tayon, wala na tayong kapera-pera, pero adapay properties tayo, isunti ilako tayo. So nagtutulagan da nga members, nga agilako da kadigiti properties and give it to distribute to those who are in need. Ket ni Barnabas ti may notable nga insurat iti Apo iti Biblia nga nay example contrary ti biag ni Ananias ken Sapphira. So the first characteristic of a true and genuine encourager is he is a cheerful giver. May kadwa kakabsat, Acts chapter 11 verse 23. Acts chapter 11 verse 23. May kadwa nga karakteristik ni Barnabas, verse number 23. I start verse 22. Ket dagitoy adamdamag, ket naamuan ti iglesia ijay Jerusalem. Damag maipanggep deti baro nga church ijay Antioch. What is the name of the place? Okay. So after jay church ti Jerusalem, ti simaruno nga naimula, uno ti mubo nga church ket ijay Antioch. So bear in mind deta kakabsat ayan. Kang kailang tisang kabasit nga background, tapno medyo as Christian umuneg mo tinalidge tayo di Bible. Deti church iti Antioch, iso tinagbalin nga headquarter iti world missions. Deto'y tinaggapuan ni Apostol Pablo. Deti nga church tinangisend out kini Apostle Paul to start churches in different regions. Deti church at Antioch. So nga digiti tattaod ti kakabsat talagang napintas iti level ti spiritual life da. Talagang mayat iti panangusar ti Apo. Now, the Bible says, idi nga nakagteng kunana, ket damdamag nga naamuan ti iglesia Jerusalem, imbaunda ni Bernabe. Ape nga ni Barnabas ti imbaunda, kasi amuda kakabsat nga ti biyag na maka-inspire. Brad, si kaman ti mapanmang bisita. So nga, as a pastor, hangko mabali nga baunan nga dete, tao nga na maka-inspire ti biyag nagat-encourage. Sumang ko nagat di biyag nagat-dimot maka-encourage. So, ni Barnabas ti napanunot na. Tapno mapan kumauray iti kasta kaadayo na, sa adayo amin distant. Ni Barnabas, gaputa cheerful giver, siyempre, willing ag-sacrifice. Napan. Okay, verse 23. Isu nga idi nakagteng, ijay Antioch, ket nakita na ti parabor ti Dios. Anat nakita na? Parabor ti Dios. Ti encourager kakabsat, number 2, he can see the work and potential of grace. Makita na kakabsat, DJ panaggunay,
ken DJ potential ti parabor iti Apo ti biag ti maysa nga namati. Nakita yung kakabsat? So nakita na di grace kuna na, wow, the grace of God is in this church. Meaning, amoy ti meaning ti grace, favor. At dalakit di ti ima ti Apo iti daytoy nga church nga gunggunay. Ket gapu ka DJ nga nakita na kakabsat, kuna na ti Biblia, nagrag-o, naragsakan. DJ ti ragsak ti maysa nga encourager, nga makita na ti grace ti Apo ti biag, ti maysa Kristiyano. Makita nang agi-grow ti parabor. Makita na kakabsat nga, nagiging yielded, ken obedient iti Apo. Kuna na wow, at the parabor ti Apo ti daytoy nga church. Tapno babaen, kuna na binagbagaan na ida amin, in-encourage na ida nga rod. Tapno babaen, tinatalged a puso, agtali na edda kuma iti Apo. Kung ano di English, exhorted, that is encouraged them all, that with purpose of heart, they would cleave unto the Lord. So, if you're going to be an encourager, makitam dete Kristiyano nga the potential na, han nga potential gapo di talento na, han nga potential gapo di laing na, ngem potential gapo ta submissive ti puso na iti Apo. Ti agtipudno nga potential ti biag ti Kristiyano is not talents, it's not career, it's not position, or even knowledge. It's our obedient heart. Kasi ure ada talent mo, ure ada resources mo, no hanga obedient ta pusom ti Apo, han nakamot maaramat ti Apo. Ket tinasayaat, no ada talent tayo, ada resources tayo, ngem ti puso tayo, willing nga paaramat ti Apo, potential dayta nga Kristiyano. Iso nga uray ubing pay iso na, nga makitam nga mayat ti panag-grow na, dete haan nga nasweng, amoy di nasweng. Tangete natangken ti ulo na, uno narigat nga maiturong, no diket mayat ti puso na basta para ti Apo wen. Basta para iti ministry wen. Basta no pagayatan ti Apo wen. Basta no ti Apo ti agsaowan, dayta nga klase ti puso, at dati parabor ti Apo kadayta nga tao kakabsat. The grace of God is evident in the life of that person. So anat aramidem no kwa, DJ nga tao kakabsat, i-affirm mo isuna. Wow, kunam, Brad, makabendisyon deta biyag mo. I-affirm natin, amoy the word nga affirm, dete kas lang appreciate them, J grace ti Apo ti biyag na. Affirm. Brad, permi nga makitak iti panangaramat ti Apo king ka. Pagpatuloy mo, Brad. Praise the Lord. Amen? Yan ang ginawa ni Barnabas. Iso nga diti church, kitaan tayo dagiti kakabsat nga makita yung agigro. Hangko mga ti makita tayo kat gaputa nabaknang, uno gaputa nalaing, iso di ti makita tayo, iso tutukan tayo latahan. Titutukan tayo, di makita tayo kakabsat nga mayat iti panag-grow na, di receptive iti puso na kakabsat. Amen? Di receptive iti puso na. Iso nga uri ubing deta, iso nga kung kunakada kayong steward leaders, identifyin nyo. An-anusan nyo. No adayo, ingkay pasyaran, idano nyo ta lesson kadakwada. Tano the willingness na nga grow kakabsat, sayang met no haan nga matunuyan, somebody should encourage that person. Amoyo kadigiti nga panyempo kakabsat, nakadut makadiscourage ti biag ti Kristiyano. Makadiscourage iti aglawlaw, makadiscourage iti trabaho, makadiscourage pa ita langam, di ba? No kita miyan ta sarming. Di ba? Makadiscourage pati pada nga Kristiyano. So, nakad-ado kakabsat di ngamin. Iso nga, masapol nga iti church, ado kumat member nga ti panunot na Barnabas. Kat kuna na, dahito nga young people katwa, makita kat awampay absent na ti prayer meeting. Di ba? So, yung kaasitgan ko ng Brad, praise God. Kuri hangkapin na bayag nga Kristiyano, kat talagang may prioritize mo ti prayer meeting. Hamoy bagbagan nga, hanakas na, digiti ta, do mga nakabaybay nga miyembro tayo, Brad nga, hana makipray-pray, hamoy bagbaga di jay, makadiscourage di jay nga partena, bad news di jay. Karid sumlatangkat ko na, ipatpatuloy mo deta.
Patpatuloy mo, just keep on. Nung nakita mo nga, da nagbalbaliwan ti biyag, nagat ko ng Brad, praise God mayat deti focus mo, Kayla. Amen? Talagang mas mukha ka ng Kristiyano. Di ba? So, basta ma-identify mo, makita mo nga adda iti nakidilan ti Apo keng kuana, kat nag-submit ka dayjay kakabsat, affirm that person. Praise God. Yes, just keep on. Tuloy mo ti tulnog iti Apo. Oh, amen? Number 3, kakabsat. Number 3. Okay? Acts chapter 9, verses 26 to 27. Oh, di ba? Dito usto nga encourager. Oh, Acts chapter 9, verses 26 to 27. Ket ididimteng ni Saulo. Sino ni Saulo? Di ba? Malagip yung isuna ti persecutor. Iti church, iti Apo. Tatagakabsat ni Saulo, na-save. Di ba? Na-save isunan. Ngem dagiti apostol, iti Jerusalem, ket saan dapay nga ammo, nga na-save gayam isuna. Tatagakabsat, dimteng ni Saulo sa di Jerusalem. Ginayagay na ti makitipon kadagiti adalan. So kayat nanti maki-fellowship. Ngem kinabuteng da. Guri ka, baka ispya deto eh. Tamumit damag deti nga tao. Amumit ti past na. Hello? Amumit ti kabibiyag na. So medyo distansya. Social distance. Okay? So itan kakabsat, di dapat chen nga iso maysa nga adalan. Ngem innala ni Bernabe. Kasi new Christian eh. Ket baka maupay tirik nana. Gapu iti panagikay dagiti kakabsat ti Apo. Awam mayat nga makikaabay. Social distance. Awam makayat nga makisarita. Siguro panagkita dagat ada COVID-19 na pelang kakabsat. Okay? So, innala ni Bernabe, ket inyeg na kadagiti apostol. Ket sinarita na kadakwada. So meaning, ni Barnabas gaputa amamudan di church iti biyag na. So, kumbaga, siya yung tao na pag nagsalita, kapanipaniwala. Inusar na daytoy nga influence na, kat in present na ni Saul kadagiti apostol kud kunana, mga apostles, wag kayong matakot, save na to. Take it from me. Take it from me. I know him. Yes, we all know his life in the past. But I know that he is now saved. Amunan iti Apo. Okay? Ken sin akisaw ken kuana ken no kasano inanan verse kasano ti panangas kasabana si tutured ijay damas ko tinagan eskot kunana mga apostol narugyan na pekit dit nag soul winning. So I know him. Don't hesitate. Save deto yan kabsat tay ti Apo kabsat ti pamati hangkay ngagbuteng. Adda panggep ti Apo iti biyag na. So anat makita tayo nga karakteristik ti maysa nga member iti church ng encourager. He encourages new believers. He encourages new believers. Oh, agasam kakabsat no adda umay dito nga new believer. Ket awam man lang timang kumusta wenno makiabay. Ket baka hanan to agsublin. Mabaling ako napintas ti preaching ijay. Napintas di giti kang kanta ijay. Ngimhan na friendly di giti tao. Iso nga diti unag iti church kakabsat. Haan tayo nga dete, hante ko maabusaran di word nga judgmental. No diket mas nga tikitaan tayo kakabsat kasano nga encourage tayo ti tunggal maysa nga grow. Kasi life is so short. And life, ano tayo ko na po titabing? And time is so precious to be wasted. Kakabsat, nga ni umay ti Apon. So we need to encourage one another in our faith. We need to extend friendship. Oh, kada kayo nga members, nga daduma, sino ti inasit gamon nga new believer? Adada inasit gamon nga new believer? Tapnon ti kastak at kumusta am isuna? Barok, makita kang kanayong kang umay makigimgimong.
Taga ano ka, Barok? Oh, taga Kastuyak ka, tita. Amen. Anat nagan mo? Sino't nang awis king ka? Na-save ka? Kano nga mawat ka ti Apo? Member ka na ba sa church? Ala ni tita, 10 years ak dito yan. Ay! Deta kakabsata, di tayo mangamin iwaras ti pa nakita tayo no daduma. Ayan. One. So iwaras tayo di pa nakita tayo dito. Amen? Oh. Kada kayo nga daduma nga members, palagay ko, adult young people tayo, dito yung hanyo amu siguro idan. So hamo ipalubos ko, mati kumarik nam kat, teragsak mo kat, hamo ipalubos nga agawid ka, nga di maam-am mo di jay. Agasam ta makatawa na makitkitam, di ka man la in-approach. Di ba kakabsat? Makatawa na. Kunam kat, bayag, di ba sister? Di nga kabsat kat, 1 year ka makitkitak, di jay na ya. Kat dapat, hindi pala damo nga nakitam kat inasit gamon. Encourage them, extend friendship, fellowship, show your support. Kakabsat, be a Barnabas. Number 4, nga karakteristik ti maysa nga encourager. He is patient with the failures of others. He is patient with the failures of others. That Acts chapter 15, kakabsat, verse 36, Acts chapter 15, verse number 36. Ket idinalabesen ti sumagmaunong aldaw ni Pablo kinunana ken Bernabe agsublita manen. Ket sarungkaranta dagiti kakabsat ti tunggal ana nangikas kasabaan ti sa utiapo ket kitaen no kasano ti kasasaada. So, the situation ni Paul ken ni Barnabas di umuna nga missionary journey isudat nagkuyog nga napan nagministry. Idikwan, adut na kaskasabaan da, nagawid da ijay, headquarter. Yan at headquarter da? Antioch. Idikwan kakabsat, kuna ni Paul, Brad, kuna na kang Barnabas. Intaman follow upon, digiti kinaskasabaan ta. Kuna ni Barnabas, itugutan John Mark, kuna na. Itugutan JM. JM. Kuna ni Paul, ay, kuna na, hangko kayat ka itugot deta. Malagip mo tinaramid na kanyata. Nang iwan siya sa ere. Idi data ditoy, nagawid, nag-quit. Hangko kaya nakadwat quitter, maka-discourage. Amom ni Paul agad strong personality. Ngam ni Barnabas, gaputa encourager ko na Paul. Apo, di ka malagip, ayan, no, anat biyag mo ide, no, sinut nang encourage king ka. Alagat awan di Bible, di jayan kakabsat. Bale, sarsarita klata, di jayan. Amen. But you know, ang nangyari dito, nagkaroon ngayon sila ng argument. Nag-argumento da, nagsinupyat da. Ngayon, nagsinadamot lang kakabsat. Tako na ni Barnabas, Brother Paul, itugutan ni John Mark, give second chance. No man pa'y failure iso na ididamo, hamot nga isot maudin eh. Di mo lang amo, no, dapay plano ti Apo ti biyag na. Iso nga, encourage sa klata ni John Mark. Kat ko na ni Paul, no kasta nga rod, Brad ko na hante mabalinti at kukuyog. So intugot na ni Silas. So Paul and Silas went to the missionary journey. Ni Barnabas ken John Mark, they went to Cyprus. Nagsinad ti dalan without any hatred. Good. Di pa nagsinad. Nagtulag da kakabsan. Nagkinaawatan da. They could not be together because ni Barnabas, kaya't nang-encourage ni John Mark. Di ba kakabsan? So, timay sa nga encourager, he is patient with the failures of others. Oh, isong ano da kayo na baingahan kayo may nakigimgimong o may nakabisitaan ti pastor, that's a part of the Barnabas work. Barnabas ministry, dahil kakabsat. Isong amo ko na nga, oh pastor, mabain ako nga agsubli ti Apo, haang kakabsat. Ang kadapat nga mabain nga agsubli ti Apo. Because the Lord can give you second chance to prove kakabsat iti parabor iti Apo. Now, in 2 Timothy 4:11, at the end, anati makita tayo kakabsat nga kuna ni Apostol Pablo may panggep kini John Mark. 2 Timothy chapter 4 verse number 11. Chapter 4 verse 11. Kuna na nga kasta, di verse 10 irugik. Tani Dimas ket pinanawan nak nga inayayat nan daytoy agdama alubong ket napan ijay Tesalonica ni Crescente napan ijay Galacia ni Tito ijay Dalmacia. Nilaeng Lucas ti adda kanyak. Okay?
Ket dinggan nyo di kunana, alaem ni Marcos. Sino deti Marcos? Ni John Mark. Alaem ni Marcos, kuna ni Pablo. Ket ikuyog mo. Agasam, di na kahit nga kadwa idi. Ngam itan ket i-recommend na ket kunana, alam ni Marcos. Isurot mo. Apay, tamatulungan nak iti panagaywan. So kitam DJ tao na ikanti second chance, gaputa ada nang encourage. At ako mga rod, kastoy nga maibaga ni Pablo at the end nga kunana, alam ni John Mark ket makatulong nga agaywan deta. No hanga in-encourage ni Barnabas. Iso nga kakabsat, amom naglamlamis ka ti pamati, ket adamang encourage king ka, ti apot nang ibaon dayjay. Kabuta ti apo, kayat na ka nga ikan, iti chance mo nga makapagserbi pa iken kuana. Because in this church, we've got to have people. Oh, I praise God. At the team ko, ti Barnabas, ang kakabsat nga men. At ti ubrami kat mapanagbisita ka, digiti men. Mapanagbisita ka, digiti kakabsat, nga kasapulan nga may encourage. Oh, nagbabike kami, iraprapin mo ti mapan, agbisbisita, iso nga, Hosanna Barnabas Bikers Club. Tinaga na dito. HBBC, Hosanna Barnabas Bikers Club. Amen. Okay, so agsingsingput kayo, tanong kay agsingsingput, baka pa naganang kay ti Barabas. Hang Barnabas. But he is patient with the failures of others. So I wonder, kakabsat, hamat nga dati, not that we tolerate failures and sins, but there may be reasons why Christians fall. Kat ni Barnabas maawatan na di jay, at darason na no apay nga ni John Mark nag-quit. So di jay nga understanding, uno pa nakaawat, dakkel una, di puso nagot ko na naala, I will not put a period in his life. No anyaman, di rason nga nagkwitan na ididamo, halakat lesson to learn king kuana di jayan. Ngam encourage sa iso na, tabarbareng iso nagbalin nga potential iti ministry. Ket true, nagbalin a potential iti ministry. He is patient with the failures of others. No Christian is perfect. No member will always be able to make it. But you know what? If we encourage one another, we all can make it. That makes a thriving Christian. That makes a thriving church. Nga datayo nga anak ti Apo at the brotherly love tayo. Brotherly love, kung natay man? Well, no brotherly love, ayat nga nain kakabsatan. Nga hamo kayat kasi kalang ti umangat. Kayat mo kat nasakit jerik nam no si kalat umangat nga hana umangat ti kabsat ti Apo. Kas di ko matirik na tayo aya kakabsat. Nga di ko na ni Pastor Abante kat tignan niyo ko na may bago akong bahay, bagong bahay. Nakita yung di baro nga balay na ipopos na di Facebook. Tapos sa daban baro nga lugan nan ila ko na dete ay giant. Basta di lugan na. Ngayon regalo ti Middle East, ila ko na. Tapos di regaluan daman na ti baro nga lugan na. Ang ganda-ganda. Kaya mo sa una, I praise God for my house, but I am not happy nga makita nga dagiti padak nga pastor, hana bleblesan iti Apo. Kasi pastor ako. Kaya't kung ano pastor ka, blesan na kamot ti Apo. If you're a Christian with a genuine heart, kaya't mo nga makita nga ti kabsat ti Apo, umangat met iti panagbiag na. You know? So, he is patient with the failures of others. Ibang usapan pag naging apostate. Sa balin kakabsat ket hanakayaten iti ma-restore, sa baling usapan yon. But number 5, characteristic of an encourager. He is a good man, is spirit-filled, and full of faith. That is number 5. He is a good man. Nasayaat iti puso na. Okay? Is spirit-filled and full of faith. Masarakan tayo dito nga kababalin na di Acts 11:24. Acts chapter 11, verse number 24. The Bible says, for he, referring to Barnabas in verse 23, was a good man. Maysa a lalaki a naimbag. Ken napno ti Espiritu Santo. Ken ti pamati. Ket adu nga tattao ti nainayon iti Apo. Now, define tayo malang deti talo kakabsat. Aya, good men. Naimbag nga tao. Tinaimbag nga tao kakabsat, dito talo nga kababalin, ket bali digito ket 3 forces. Amo it forces? Puwersa.
nga iso iti mangdra-drive iti biyag na. Now, what drives your life today? Anat mangdra-drive king ka ita? Di biyag ni Barnabas, talo iti mangdra-drive. Anak at di Ilocanot mangdra-drive? Mangmanmaneho? Mangiturturong, mangidurduron, ti biyag na kakabsat. Talo, goodness, the Spirit of God, and faith. Pintas dito yung kakabsat. Pintas nga yaramidan ti padjak spiritual insight dito yung talo nga kababalin. What should drive your life every day? Ano ti dapat nga agpanuray, agari ken ka ti inaldaw, kinaimbag, ti Espiritu ti Apo, ken pamati. Now, whenever you read the Bible, and you find the word full of faith, nakita yung di dyan di Bible? Full of faith, full of the Spirit, what do you understand about it? Ti amu tayo no full of faith, kung na tayo kaslabaso nga napno. But actually, that's not the real meaning. The meaning ti full of faith, full of the Spirit, and full of goodness is this. Nga amin nga aspect ti biyag mo is being operated. No kumati arig na no kumamay sa nga kumpanya, amin nga branches occupied iti personnel. Do you understand? No kuma administrative, ada tao nga operate sa jay. No kuma production, ada operate sa jay. No kuma distribution, ada operate. So the company is full of personnels, meaning it has people that operate it. Do you understand? So when you say full of the Spirit, they jay Holy Spirit, jay kinaimbag, kan jay pamati, kat isuti ada nga mga operate. In palubos mo nga mangi paturay, mangi paturong itibiyag mo. I may ask you today, Christians, what are you allowing to drive your life today? Whether you like it or not, you are under the influence of something. You cannot deny that. You are under the influence of something. Mabali mo ka din nga ibaga nga, awan nang influensya kanyak. Ay, hamo mabali nga ibaga, adda kakabsat. We are under the influence of something who we allow to influence our lives. So whether we like it or yes, there is no option. We are under the influence of something or someone we allowed nga mang-influence iti biyag tayo. So iti dayti nga bigat, what drives your life? In the life of Barnabas, as an encourager, ti agpanpanuray ti biyag na kinaimbag anakem. Let goodness rule in your life. Hello? Kahit nga sa when no let goodness rule, isu ti rule. Amoy it rule? Putruler. Oh, isut pagibasaram no usto no hano usto di biyag mo, di kinaimbag. Goodness. What is the opposite of goodness? Bad. Anapay? Hatred. So ako na di Bible kat, be not overcome of evil, but overcome evil with good. Di kat sarita na may panggep, di kitay bumusbusor ken kwa. Sa mo ida nga tutupan ti dakes, no di kat supapakam ti kinaimbag. Di nga prinsipyo na impalubos mo nga iso iti agari king ka, that belief will dictate your behavior. That conviction will dictate your character. The appreciation mo kada iti nga truth will become your action in life. Kasi isot na appreciate mo eh. Goodness, agari ko mati kinaimbag kada tayo. Ano pa kakabsat ti agari king kuana? Spirit. Oh, nagtrabaho ti Holy Spirit king kuana, He would follow God's will. Amen? Iso nga, listen, hindi ko na digijay men, di anchok ko na da. Paul, Barnabas, in reveal ti Apo, nga da kayo nga dua, agkuyog kayo nga mapan ag missionary journey. Diba? The first missionary journey, so that nagkuyog. Kat tinangiri, nangitid ti Apo ti revelation, kat digijay men.
Pray da. Kuna ti Holy Spirit, separate unto me Paul and Barnabas for the work whereunto I have called them. So kuna digiti men, Paul, Barnabas, di kayo rito. Adain reveal ti Apo. We will be sending you out. Kat kuna ni Barnabas, no problem. It's from the Spirit of God. Full of faith. Anak yan nga sa undi full of faith. Pamati iti agpanpanuray ken kuana. Full of faith. And he is not driven by self-glory. He is not driven by personal ambitions. He is driven by the Holy Spirit of God. Not my will, but thine be done. Data ti may kapat nga karakteristik ti may nga encourager ti pambati. Maka-motivate, maka-inspire, data nga Kristiyano kakabsat. Amen? Ket no full of faith, malagip ko. Ti may sa Kristiyano nga full of faith kakabsat ket kwa. Kasla ka DJ 2 spice, di ba? Malagip yung J12 spice. Ha? 12 nga rekado. Kabsat. Ket napanda inispiyaan. Idiadda da ije ngan do sumrot ti promised land. Mapanda ispiyaan. Baon ni Moses. Idiag sublida. Kuna di sa nga pulo. Kuna da nakapimpintas nga. Paiso ti kasasaad na DJ nga daga. Narangay. Talagang nakamaymayat. Kaya lang kunada, higante, digiti kalaban tayo sa jay. Kat impakita dan, dito'y, adadigiti Anakims, dito'y, adadigiti Amalekites, ita, adadigiti Jebusites. Talaga nga nakita dan kakabsat, kat kunada awan. So, inupay da, ti puso, dagiti Israelites. Kat hindi ko nagsaon ni Caleb, intayo kunana, we are able to overcome it. Yan ang full of faith. Hindi ko nagsaon ni Joshua kunana, their defense is departed from them. Awang pigsadan kunana, datakkel dalang di kita ngem awang pigsadan. Adda ka datayo ti Apo. And you know what the Israelites did? Gapu DJ nangegda kakabsat nga discouragement from the 10 spies. Nang pidot dan ti bato ket tirwen dan ni Joshua ken Caleb. Ngem ti Apo nagsao. Ket kunana, ana detoy. Kaanunto aya kuna ti Apo. Ngagtalek kayo kanya. Kaanon to nga mamati kayo kanya. Nagado nga inaramid kun nga misteryoso iti pa nagbiagyo. Kaanon to. Ket gapo dayjay nga pungtot ti Dios kunana awan kada kayo ti makadanon. Di promised land malaksid kini Joshua ken Caleb because they wholly followed the Lord. So diti church, if you're going to be a Barnabas, you are a man full of faith. Jay pamati iso ti agpanuray ken ka. Okay? So I hope nga iti dayti nga bigat kakabsat, ti puso yugot na dadagsenan. Amen ba? Adut kakabsat ti Apo dito, nga masapol nga ma-encourage. Ket ko na tayo, Pastor, pray for me. I want to be a Barnabas. Okay? You may not become a pastor, hangkaman nga nalingag preach. Kita nyo, awan insurat ni Barnabas nga libro di Bible, awan book of Barnabas, at the book of Timothy, book of Peter, ngayon book of Barnabas. And in the New Testament, almost half of the books in surat ni Paul. But Barnabas was the one who encouraged Paul. No Paul without Barnabas. No John Mark without Barnabas. So the church, we need Barnabas. Okay?